Takorloorsimagaluarpoq. Taava kikkut tamaasa kammaat takusinnaanngorlugu taanna qaava tikialuilluta. Aa, uanga taanna takunikuunnginnakku. Live-ersimasoq. Aa, sianiginagit. Aa, persimavaami. Taava inisimasuata imaattoq: Naa, Nikolaj aallakaatitsiutinnguaq imaattorlugu aarunni. Taava persimavaa aatsaat. Una nassiuterujuutsiani. Qaavaluisa tikialuilluta. Qaa, taava anaana atiffattarsimallugu qanormaanna. Innaraanumigooq. Ataatama anaana atiffatereerparput Facebookimi. Aa. Imaaliillattaarluni. Aa. Suna maanna, uanga tusaannginnakku tamaasa. Illarpaluttorujussuuvusi. Uteqqissappunga. Naak sygeplejerskissaqqanngivikkami taava isikkuatigut takuneqarsinnaavoq. Illit anniaravit, ja. Aa, kapiamik anniarama. Qiasuinnanngorlugu, niuersuinnanngorlugu. Sermersaalluni. Animmat, animmat. Animmat. Naa. Naamerluinnaq isikkuatigut takuneqarsinnaammat sygeplejerskissaqqanngivissi. Toriartortuarluni. Suna tassa? Frans Korto. Aa, ja, aa. Uummativiup billetsinnera kingorna, aalersortinnera kingorna immaqa qallunaaminermut silaarukkama ataata. Qallunaamineq mamarilersunillu. Ja. Taava Frans Kortokiinnaa maannakkut. Aa. Hvidovremiikkami. Ja. Assigiinnarpoq qanormaanna. Assigiinnarpoq. Tamakku suppatormanga ullut assigiinnarpaa una takunikkaanni. Taava ii. Illersimattappaa.